Tere, minu nimi on Siret Lahemaa ja vaatame, kuidas oma esitlusi kujundada programmiga Open Office Impress. No, kui te olete otsustanud esituse luua, siis küllap olete läbi mõelnud oma töö eesmärgi, selle, kellele te selle töö loote, kogunud sobiva info ja läbi mõelnud ka siis selle info esitamise järjekorra. Siis polegi muud kui hakata uut tööd looma. Open Office Impressi puhul, kui te valite uue esituse loomine, siis küsitakse kõigepealt, kas alla võetakse tühi esitlus, mõni olemasolev mall, või mõne vana esitluse muutmine. No mina võtan praegu tühja esitluse ja ütlen loo. Kõik esitlused peaksid hakkama peale tiitelslaidiga, kus on kirjas töönimi, töökoostaja nimi ja aastaarv. Viimane siis selleks, et ei tekiks kahtlust info vanuses. Nüüd paremas servas pakutakse mulle erinevaid asetuse malle ja praegu aktiivne ongi tiitelslaid. No pole muud kui kirjutada siis töö pealkiri klõpsikasti sisse. Siis ka töö koostaja. Kui ma nüüd tahaksin oma tiitelslaidi veidi ilusamaks teha, mulle tundub näiteks, et pealkiri on liiga väike, teen klõpsu pealkirja peale, see ümber tekib see triibuline ala. Veel kord see triibulisel alal klõpsates muudetakse aktiivseks mul terve teksti väli. Seda näitavad need pisikesed ruudukesed, mis siia ümberringi tekkisid. Nüüd kui ma valin siit mõne muu suuruse, siis rakendatakse kohe terve tekstile. Ma valin siit ka teise kirjastiili. Mulle tundub, et see pealkiri võiks ka veidi allpool olla, aga selleks peaksin ma selle alumise kirja väljas natukene allapoole sikutama. Teen klõpsu kirja väljale, veel kord servale ja nurgas olevast pisikesest ruudust kinni hoides vasaku klahviga sikutan siis seda veidi allapoole. Ja nüüd saan siis selle teksti välja ka veidi allapoole. Sisu lisamiseks on mul uut slaidi vaja. Menüü lisamine ja slaid. Toob mul ette siis uue tühja slaidi. Pakutakse asetuse malliks mul siit sellist, kus on pealkiri ja sisu. Tuleb siis see sisu siia luua. Natuke olen ma eeltööd teinud, ehk ma olen ette valmistanud tekstid. Ja mul pole nüüd muud kui kopeerida need oma esitlusse. Nüüd esitlus on ju teile abiks olles justkui teie töö kokkuvõte, ehk mitte kogu teie esitatav tekst. Seepärast peaks vältida üleliigseid sõnu, väga jutustavat stiili. Kogu slaididel olev tekst võiks olla võimalikult lakooniline ja lühike. Sellepärast ma nüüd natukene puhastan seda teksti, võttes ära näiteks pealkirja kordused siit seest ja natukene muutes teksti siis jutustavat stiili. Nii, ma võtsin ära siis siit vahelt kõik ülearused sõnad. Muutsin veidi teksti siis jutustavat stiili ja automaatselt, kui ma iga lõigu lõppu lõin enteri või iga siis küll praegu rea lõppu, siis pandi mulle siia rea ette täpp. Täppid on väga head silmasuunajad ja kui teil neid ei ole, siis märkige tekst ära ja siin üleval on täpid sees või väljas. Kui praegu vajutan, siis nad võetakse eest ära ja uuesti sisse siis on nad teksti ees. Kuidagi on lihtsam lugeda, kui siin rea ees on kohe ka üks silmasuunaja. Kirjastiilides tasub siis eelistada ilma šeriifide kirjastiili. Selline näiteks on Arial. Kui ma praegu aktiivseks muutsin, siis te näete, et mul ongi Ariali kirjastiil. Kui ma võtan siit näiteks teise levinud kirjastiili nagu Times New Roman, siis siia alla tekkisid sellised pisikesed nurgakesed. Ma teen veidi tekste osa suuremaks, siis paistab teil välja. Need väiksed jalakesed. Seda on ekraanilt oluliselt raskem lugeda, et eelistada tasuks siis ilma šeriifideta kirjastiile. Kui need siit vaadata, siis Arial ei ole kindlasti mitte ainus, neid on teisi veel. Kirja suurusega on selline lugu, et väiksem kui 24 olla ei tohiks. Minul on praegu kirja suuruseks 32. Kui te kahtlete, kas see tekst on loetav, siis vajutage klaviatuuril F5, ehk teie esitlus on selles formaadis, nagu ta tavaliselt teistel näidatud saab, astuge 2 meetri kaugusel ekraanist ja püüdke lugeda seda teksti, mis seal on esitatud. Kui te näete seda ilusti lugeda, siis on tõenäoline, et lugeda näevad seda ka saalis kuulajad. Kirjastiile võiks olla maksimaalselt 2 ja kõikide värvide efektidega ka väga liialdada ei maksa. Nüüd, kuidas pilti lisada? Kõigepealt oleks mul uut slaidi vaja. Ma panen ka siia väikese tekstiosa.
kopeerin selle ja viin siis oma slaidile. Nagu te näete, siis praegu on mul juba ta sellises vormistuses, ehk iga õige lõigu ette tulidki täpid. Ma näen, et siin on üks tühik puudu. Kõik tühiku ja kirja vead tasub üle vaadata ja üle vaadata väikese viivitusega, ehk näiteks päev peale seda, kui te olete oma esituse loonud. Siis on silm puhanud ja vead tuleb palju paremini välja. Aga hetkel ma näiteks siia pealkirja panna ei taha, ehk see väli on minu jaoks ülearune. Ma teen siia klõpsu peale ja jälle nurkades on aktiivse välja näitavad täpid ja vajutan delete klahve ehk kustutasin ära. Ja selle teksti osa tõstan veidikele kõrgemale. Nii, ja nüüd ma tahan siis siia pilti lisada. Lisamine. Siin on pilt ja failist. Võtsite oma arvutis oleva pildi ülesse. Minu on hakkab töölauale praegu panda, mida vaja. Ja asetate siis oma slaidile. Nüüd pildid peaksid olema igal juhul teie tööga sobivad ja kvaliteetsed. Nad ei tohiks olla liiga hägused, liiga väiksed. Et muidu nad ei anna teie esitlusele midagi juurde. Loomulikult peab ka suurus sobiv olema. Minul on praegu liiga suur pilt ja ma tahaks teda vähendada. Vähendamine ja suurendamine käib nurkades olevatest täppidest. Ehk kui te vasaku klahviga sinna peale lähete, seda klahvi alla hoiate ja siis sisse poole või välja poole liigutate, siis sellest sõltuvalt muudetakse teie pilti suuremaks või väiksemaks. Oluline on meeles pidada see, et OpenOffice'il tuleb sel juhul alla hoida shift klahvi ehk noolt üles poole. Sel juhul ainult vähendatakse ja suurendatakse teie pilti proportsionaalselt. Ehk kogu pildil olev jääb täpselt sellesse ilusasse formaati, nagu ta ennem oli. Kui te seda ei tee, siis ma praegu näitan, mis juhtub. Ma ei hoia klahvi all. Ja kui ma nüüd kogemata teda ühes suunas venitan, siis saab mul välja venitatud pilt olema. Seda küll lubada, et pildid peavad olema kvaliteetsed. Piltidel peaks olema ka kirjas pildi autor või siis see koht, kus kohas nad pärit on. Ma tahaksin siia alla seda praegu lisada, et ma olen selle Hiiumaa muuseumi kodulehelt saanud, siis mul oleks vaja siia alla väikest teksti välja. Selleks võtan alumisest servast T-tähe. Nüüd tulles slaidi peale vasakult lahti alla hoides saan ma siia venitada teksti välja, mille sisse saab siis trükkida. Ja kirjutan siia aadressi. See aadressi või viitosa ei pea olema nii suur. Et on praegu suurusega 12, ma teen ta isegi natukene veel väiksemaks, ehk võtan siia suuruse 14. Oluline on viite olemasolu ja see, et kui ma võtan lahti slaidi esituse selle tegemise või redigeerimise formaadist, siis ma saan selle aadressi siit ka kätte. Kõik pildid peaksid olema viidatud, mis ei ole teie enda tehtud. Ja kui pildid on teie tehtud, siis võiks olla ka see kuskil mainitud, et pildi autor olen mina. Nüüd, kui esitlus on peaaegu valmis, siis on kange ahvatlus seda veidi efektsemaks muuta. Seda saab teha siis, kui te lisate näiteks slaididele värvi. Siin paremas servas on selline alajaotus nagu Master Pages. Selle peal klõpsates tuuaksegi terve hunnik erinevaid värvikombinatsioone koos kirjastiilide ja muuga ette. Selle peal klõpsates rakendatakse kogu esitlusele ja nagu te näete, siis võimalus on erinevaid. Nendega tasub muidugi ettevaatlik olla, sest tekst peab olema hästi loetav. Ka ei tohi need värvid ja efektid ära võtta tähelepanu teie teksti sisuliselt poolel. Ehk seega siis mitu korda üle lugeda ja mõelda, kas tasuks nii teha või teistmoodi teha. On ju olemas ka erinevad efektid, ka need saab siit paremast äärest kätte. Custom animation või slide transition. Viimane siis näite. Tab seda, kuidas slaidide järjekorda muuta, aga siin näiteks saab selle custom animational öelda seda, et muudavad tekstid esimesena ja näiteks hoopiski kastikujulised, kuidas siin taustalt paistab. Kui mul tundub, et sobib, siis ma vajutan sobib. Samamoodi saan pildi tuua siis vasakus servast või paremas servast, aga ikka pidleb see väga täpselt läbi mõelda, kas see annab teie esitusele midagi juurde, et lihtsalt efekti pärast kindlasti panna ei tasuks. Nüüd, nii, mulle tundub, et minu esitus hakkab valmis saama. Iga esitus peaks lõppema siis nagu algama tiitleslaidiga, siis lõppema ühe kokkuvõtvaslaidiga. Isegi kui kuulajad on kõik teile tuttavad inimesed, tasuks ikkagi neid ka tänada. Ka mina tahan teid tänada ja edukat slaidide koostamist.